Nisoenggipa knatimsoenggipa sakantikon rimchaksoa ia antamni kobolona. Ia antamoba an·ching changsatai a·gilsakni koborrangko mingsa mingsake niangskaram daken na·simangna ia channel-on pring antam koborrangko parakate on·angskaenga. Da·alni skanggipa kobolni gimin niatgenchim ong·oden bilongen aiao inmanba kobol ong·enga. Daken saksa A·chikrangoni do·chi rongdokko dokanoniko ra·baachim daken ua rongdok gimikan do·chini rabalpilaniko nikna gita man·a. Daken da·alo uamang kobor ra·chenggiparangna aditan social media-ni gita kobol uiatan baksa uamang video-ko viral ka·angska. Ia kobolni gimin niatgenchim ong·ode bilongen aiao inmanba kobol ong·enga aro ia do·chiara jekon genchim ong·ode ging gita daka aro uara rabal dakamo. Daken do·chi bikungoni pakatoba ga·ak ringja, daken uan ringrot ringrot dake dongaia, jekon genchim ong·ode rabal seke gita apsan dakgipa do·chi ong·achim. Daken iano bilomgipa do·chini gimin niatgenchim ong·ode bilongen iaba aiao inmanpila aro iaba robol gita dakemna dake kal·e rona gita man·pila. Daken do·chini ning·ao iako chipemna tarianiko da·alo nikna gita man·angskaenga. Daken pilakan do·chirangko ra·e cha·engon pilakan simsake cha·pachina da·alo na·simangna joljol video-ni clips-ko mesokatenga. Ia indake daka do·chi ua. Indake dakgipa do·chiko man·jok. Soba soba cha·mani nijokma. Ia nibo ua, indake daka do·chi. Indake dakaba mo. Ia nibo. Do·chi indake daka ia. Rongdok ra·baranga. Ia chian ong·ja, ia, gimikan ua. Ia. Prau dakaichimba, maibode. Ia nibo. Pakalaichimba. Kagaba kapchikidi. Ira. Indake daka ia ua. Ia. Indake daka. Ia do·chi. Dokaniko ra·bachim ia. Ia. Iara bread-ode indake dakaba mo. Ia bread-ode indake daka ro. Robol daka ia ro. Bikaprangde do·chi dakaia. Ba. O do·chi bilgil dakgipa, o dongja. Ua iano maibagipa dongja rimilgipa do·chi bilgil dakgipa. Iki tariasa dira. Donga. Ia. Donga kira. Ia, do·chi bilgil dakgipaba donga, ia. Ia. Minggipin kobolona re·baskaram, da·alo koborrangko ma·soani gitade ba social media-o viral ong·ani gitade ian Ampel maliko. Aditan bang·a manderangan namnikjaenga aro uako on·enga aro sol·enga. Aro bang·a manderangan ia photo aditan viral ong·gipani gimin jajaenga. Uni gimin na·simangna ia channel-ni gita ba ia kobolo parakatna gita sienga. Batanggimin sal somaionin ia ge·sa social media-o viral ong·a, jekon genchim ong·ode appenko double dake gana aro panty-sara ganemna roramgipa photo video viral ong·a. Uni gisepo na·simang iako Ampel malik ine chanchiemna aditan ua Ampel malikkosa aditan hinpepetenga, hinchichenga. Uni gisepon ia mamung dakeba Ampel malik ong·ja. Indaken uni aganatani ba talatani gitade ia Ampel malik ong·ja aro uni body-rangba dike dakja inemna ua aganata. Uni gisepo na·simang skatang mandeko name chekchenggija mamung saloba aganpanabe inemna da·alo Ampel malikni complain ka·ataniko nikna gita man·angskaenga. Daken da·alo sakgipinni namgija photo ka·anichi Ampel malikko bodnam ong·atenga inemna da·alo ua parakataniko dakangskaenga. Indaken na·simang mikkangchide indake manderangko skatang on·na nangja ba sol·na nangja. Da·alo bilongen Ampel malikna dukni ong·a. Indaken uko saksa sakgipin ua bi photoko Ampel malikni bimungo Ampel malik indake gana appenko inemna aro sorok jolo re·jomjomenga inemna upload ka·ataha. Indaken ja·manode ia Ampel malikde ong·jachim, indiba Ampel malikni bimungko man·ani gimin bang·a manderangan Ampel malik ine chanchiaha. Indaken ka·sapa ia appenko ganemna photo ka·emna viral ong·gipara Ampel malik ong·ja, na·simangba chanchipachina maina saksa sakgipinko indake bodnam ka·na nanga inemna da·alo Ampel malikba aditan complain ka·doaniko dakangskaenga. Uni gisepon mikkangchide kamrangko ka·pajachina saksa sakgipinni namjake bimung bodnamkora saksa sakgipin ra·na gita sikja. Indaken da·aloba Ampel malik ong·gijako Ampel malikni bimungko on·emna viral ka·ataniko nikna gita man·angskaenga. Minggipin kobolona re·baskaram, da·alo Uttar Pradesh a·dokni damsa biapo an·tangni bi·satangkon pagipa saksa salgimik draemna kal·ake tileke roangska. Ia kobolni gimin niatgenchimode bilongen aiaonmanba kobol ong·enga. Aro ia dos dakgipa mandeko police officer-rang rim·aha inemna da·alo kobolrangko knasona gita man·a. Daken Uttar Pradesh a·dokni Meerut minggipa biaponiko ia kobolrangko da·alo knasona gita man·angskaenga. Uni gisepo na·simang ia kobolni gimin maiko chanchia, na·simangba comment section-o comment ka·emna janapatpachina da·alo. Ia kobolni gimin niatgenchimode bilongen aiaonmanpil·jok. Indaken ia pagipa an·tangni bi·satangko chononi aldumittangaha aro an·tangan ba·atemna uako aditan poraies skiataha. Indaken da·alo ua bilsi 14 gapa inemna kobolrangko knasona gita man·a. Bilsi 14 gapani gisepon ua me·chik bi·sako ba an·tangni bi·sakon an·tangni jikgipa dake ba jiktang gita chanemna uko namgijakemna ua me·chikni palango uko salgimik rape ka·a ba til·ek an·chaemna roangska. Minggipin kobolona re·baskana, daken jemangan ia app-ni gimin ma·sia aro knaa, na·simangko anga ma·sia, na·simangni pilakan labrangko man·a aro hajal hajal tangkarangko na·simang da·alo kamaina gita man·enga inemna anga na·simangni kamaigipa proof gimikkon directly anga nikenga. Jemangan angni aganako dakachim ua manderang bilongen tangkarangko bang·e man·enga. Uni gimin na·simangna da·alo ge·sa app-ni gimin joljol aganatjolna gita bilongen kusi ong·a. Ia app-an 3 app ong·a mo. Ia app-ko na·simang jakkalemna aditan tangka paisarangko bang·en kamaina gita man·gen. Dake na·simang angni link description-o pin ka·gimino na·simang click ka·emna download ka·genchimode na·simangni phone number-ko gapatna gita nanggen aro uno OTP-ko na·simang gapatna gita nanggen. OTP gapatani ja·manode na·simang joljol spin ka·bo, spin ka·emna 2000-ko na·simang man·gen. Chang 16 spin ka·ani ja·mano 2000-ko man·jokode na·simangni bank account-ona 2000 withdraw ka·bo. Withdraw ka·emna na·simang aditan tangka paisarangko iano share ka·eba saksana 100 man·angen aro na·simang iano iPhone, Android phone, bike-naba na·simang lottery-ko ra·emna kamaiskana gita man·gen. Bilongen namgipa app ong·a. Na·simang jakkalna gita skenchimode link-ko description box-o on·majok, na·simang jakkalbo aro aditan tangka paisarangko bang·en kamaibo. Daken an·tangtangni risk-ko ra·emna kamaichina, jemangan changja, na·simang skie ra·chengesa, iani gimin ma·sichengesa, na·simang kamaianiko a·bachengbo. Daken an·chingni kobolrangde iano matchotaha, nisoengba sakantikon mitelbea na·simangni kobolrangko chakchike knaanina, daken knalpringni bakoba an·ching aditan kobolrangni gimin knaeba ma·sirangskana gita man·gen. Sakantinan attamnam.